Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons découvrir la joue-barbe des toits. On l'appelle aussi artichaut des murailles, barbe de Jupiter, herbe du tonnerre, joue-barbe de Saint-Pierre, joue-barbe à feuilles rondes ou encore herbe au corps. Son nom latin, Sempervivum, signifie toujours vivant, en référence à sa capacité à survivre dans des conditions extrêmes. Les joue-barbes sont parmi les plantes les plus anciennes et emblématiques des jardins de rocaille. Peu exigeantes, elles s'ancrent dans la pierre et brillent de par leur géométrie parfaite. Les joue-barbes aiment le plein soleil, la rocaille, les toits en pente et les pots peu profonds. Elles colonisent rapidement les espaces grâce à leur stolon qui leur assure une multiplication rapide. On peut citer par exemple la joue-barbe toile d'araignée, dont les feuilles sont reliées entre elles par des sortes de petites soies blanches, la joue-barbe à grandes fleurs, dont les tiges peuvent atteindre 30 cm de hauteur avec une grande fleur unique jaune en forme d'étoile avec un cœur rose, la joue-barbe du calcaire, dont le bout des feuilles est coloré de bordeaux, la joue-barbe rouge, dont les tons rouge et rose donnent un coup d'éclat au massif. Il en existe près de 4000 variétés à travers le monde. C'est plus précisément à la joue-barbe des toits que nous allons nous intéresser. En France, c'est une espèce assez commune. En plus de ses propriétés dépolluantes, elle possède des vertus médicinales qui tendent à la considérer comme une sorte d'aloe vera local, puisque ses feuilles facilitent la cicatrisation. La joue-barbe des toits, Sempervivum tectorum, appartient à la famille des crassulacées. Elle est originaire des régions montagneuses d'Europe centrale et méridionale. En France, on rencontre 7 espèces différentes de joue-barbe à l'état sauvage, principalement dans les régions montagneuses. La joue-barbe des toits est une plante vivace, succulente, qui forme des rosettes de feuilles charnues, serrées les unes contre les autres. Elle se contente d'un sol sec et pauvre et résiste aussi bien à la sécheresse qu'au froid, et même à l'altitude puisqu'on peut la trouver jusqu'à 2500 mètres. C'est sa capacité à stocker de l'eau dans ses feuilles épaisses qui lui permet de survivre dans des conditions sèches et difficiles. Elle mesure en général entre 5 et 20 cm de haut. Sa tige florale est dressée, ramifiée, elle est couverte d'écailles pourpres. Elle se développe à partir de la deuxième année, elle peut mesurer entre 15 et 30 cm de haut. Elle porte entre 1 et 5 fleurs étoilées. Ses feuilles sont en rosette, serrées et ouvertes, et restent au ras du sol. Elles sont persistantes, coriaces, charnues et épaisses. Elles sont lancéolées et pointues avec de petits poils courts et raides au bord. Elles sont de couleur vert bleuté avec l'extrémité souvent rouge foncé. Elles ont une texture cireuse. Elles mesurent entre 3 et 8 cm de diamètre. Certains y voient une ressemblance avec de petits artichauts aplatis et étalés. Chaque rosette meurt après floraison, mais laisse de nombreux rejets. Ces fleurs sont en forme d'étoile et sont très décoratives. Elles ont entre 6 et 12 pétales, elles sont de couleur rouge, rose ou blanche, et la floraison a lieu l'été entre les mois de juin et d'août. Ces fruits sont de petits follicules contenant des graines fines et nombreuses. Ces racines sont fibreuses, peu profondes, mais nombreuses. Elles permettent à la plante de s'accrocher sur les surfaces pierreuses. Elles s'infiltrent profondément dans les anfractuosités des rochers pour aller puiser l'eau en profondeur. Dans l'Antiquité, les Romains considéraient la joue-barbe des toits comme une plante magique qui avait le pouvoir d'éloigner la foudre. C'est la raison pour laquelle ils la plantaient sur les toits des habitations. Le nom joue-barbe vient d'ailleurs du latin Jovis barba, qui signifie barbe de Jupiter, en référence à Jupiter, dieu du ciel, de la lumière, du tonnerre et de la foudre dans la religion romaine, dont la foudre était l'attribut. En Grèce, Dioscoride préconisait l'utilisation des feuilles de joue-barbe des toits dans le traitement des inflammations de toutes sortes, des petites blessures et des maux de tête. En infusion, il l'employait pour lutter contre la dysenterie et les vers intestinaux, et comparant la rosette que forment les feuilles de la joue-barbe à un œil circulaire, il s'en servait également pour soigner les orgelets et nettoyer les yeux. Au Moyen-Âge, en Europe, on cultivait la joue-barbe comme plante médicinale du fait de ses propriétés émollientes. La joue-barbe des toits était connue pour traiter les verrues, les corps aux pieds, le zona, les hémorroïdes et les otites, en instillant du jus frais dans le conduit auditif des oreilles atteintes. On mâchait aussi les feuilles pour soulager les maux de dents. Au IXe siècle, sous Charlemagne, selon le capitulaire de Willis, la joue-barbe des toits devait être cultivée dans tous les jardins royaux. Alors, c'est le plus souvent en usage externe que la joue-barbe des toits est utilisée. Ces feuilles contiennent un sucre riche en tanins, en acide formique et malique, en vitamine C, en potassium et en résine, qui lui confèrent ses propriétés émollientes, astringentes, vulnéraires, cicatrisantes et apaisantes. La joue-barbe des toits a aussi des propriétés anti-inflammatoires et antiseptiques. Elle est traditionnellement utilisée pour traiter les inflammations de la peau, telles que les brûlures, les éruptions cutanées, les plaies, les dartres, les piqûres d'insectes, les hémorroïdes, etc. Les feuilles fraîches sont appliquées directement sur les plaies pour favoriser la cicatrisation ou bien sous forme de pommade, de cataplasme ou de compresse. Et on peut aussi l'utiliser en usage vétérinaire pour traiter les plaies.
La joubarbe des toits a des propriétés diurétiques. En infusion, on l'utilise pour traiter les problèmes urinaires, les gonflements et les œdèmes. Du fait de ses propriétés antimicrobiennes, la joubarbe des toits est connue pour traiter les affections respiratoires. En infusion, elle peut être utile pour aider à soigner les toux sèches, les bronchites et les irritations des voies respiratoires. Elle est connue pour traiter les affections oculaires. Elle permet de soulager les inflammations de l'œil, les fatigues oculaires et de traiter les orgelets. Elle permet aussi de traiter les affections buccales comme les aftes, le muguet et les ulcérations de la bouche. Pour cela, on dilue le suc extrait des feuilles avec de l'eau et on l'utilise ensuite en gargarisme. La joubarbe est aussi connue pour traiter les angines et les maux de gorge, toujours en gargarisme, en ajoutant un peu de miel au suc extrait des feuilles et allongé d'un peu d'eau. La joubarbe des toits est connue pour traiter les otites et diverses affections de l'oreille. On utilise le suc extrait des feuilles pour soulager les inflammations du conduit auditif. Et enfin, elle est connue pour traiter les verrues, les panaries et les corps aux pieds en les faisant ramollir. Pour cela, il faut piler les feuilles fraîches au mortier et y ajouter un peu de vinaigre de façon à constituer une espèce de pommade que l'on appliquera sur la partie à traiter plusieurs fois par jour. La joubarbe est peu utilisée en cuisine car son goût est très amer et sa texture mucilagineuse est surprenante. C'est une plante qui a davantage d'usage dans le domaine médicinal ou cosmétique. Ces jeunes feuilles sont néanmoins comestibles crues, elles ont un goût légèrement acidulé et on peut les manger en petite quantité dans une salade ou alors les utiliser comme garniture décorative ou bien encore les ajouter à des soupes. On peut récolter la joubarbe toute l'année, mais c'est en été de juin à août, quand elle est en pleine floraison, que ses principes actifs seront les plus concentrés, surtout le matin quand elle est encore bien hydratée. On ne prélève que quelques feuilles par rosette en faisant bien attention de ne pas arracher la plante. On utilise les feuilles fraîches sous forme de jus, de cataplasme ou de pommade immédiatement. On ne fait pas sécher les feuilles de joubarbe des toits. Au jardin, les joubarbes sont utilisées comme plantes ornementales dans les jardins de rocaille. Il en existe de très nombreuses variétés. Elles peuvent pousser sur très peu de substrat. Elles sont très rustiques et elles sont faciles à cultiver et à entretenir. Leur géométrie parfaite et leur floraison étoilée rouge, jaune ou blanche en font des alliés parfaites pour le jardinier esthète, même amateur. En cosmétique, la joubarbe se révèle être une alliée précieuse en raison de ses propriétés astringentes, hydratantes et apaisantes. Elle est utile pour apaiser diverses inflammations de la peau ainsi que les coups de soleil et du fait de sa richesse en antioxydants, elle permet également de réduire les signes de vieillissement comme les rides ou les taches de pigmentation. La joubarbe a toujours été l'objet de nombreuses croyances populaires mêlant magie et sorcellerie. En Europe, les femmes portaient de la joubarbe sur elles car la plante était censée attirer les rencontres amoureuses. D'ailleurs, selon Hildegarde de Bingen, la joubarbe des toits consommée dans un plat avec du lait et des œufs rendrait les hommes à nouveau puissants et fertiles. En Grande-Bretagne et au Danemark, la joubarbe des toits passait pour être abortive en l'ingérant après l'avoir fait bouillir. En Italie, on faisait boire du sucre de joubarbe aux nouveau-nés afin de leur assurer une longue vie et de les protéger de tout accès de fièvre ou de convulsion qui serait dû à des actes de sorcellerie. La joubarbe, plantée sur les toits, servait à prévenir les habitants de l'approche d'un sorcier ou d'une sorcière en fanant rapidement, quelle que soit la saison. Et si on n'avait pas de joubarbe plantée sur le toit, on pouvait en suspendre dans la cheminée pour empêcher les sorcières de pénétrer dans la maison. En spiritualité, la joubarbe est un symbole de persévérance et d'adaptation. C'est aussi une plante dépolluante et purificatrice qui améliore la qualité de l'air en absorbant diverses toxines. Sa présence a donc un effet calmant et réduit le stress et l'anxiété. Et de par sa géométrie parfaite, la joubarbe fait office de mandala naturel et crée une atmosphère sereine dans n'importe quel espace. Dans le langage des fleurs, la joubarbe symbolise la bienfaisance, sans ostentation, et la modestie, car c'est une plante qui se contente de peu. Bref, la joubarbe est une plante rustique dont la beauté graphique apporte une touche artistique au massif de rocaille. Au vu de la diversité des cultivars désormais disponibles, chacun peut trouver joubarbe à son goût. Côté cuisine, la joubarbe n'a pas grand-chose à apporter, même si on peut à l'occasion consommer ses feuilles crues en salade ou en soupe. C'est au niveau médicinal que la joubarbe révèle son vrai potentiel puisqu'on la compare parfois à l'aloe vera pour ses vertus anti-inflammatoires, émollientes, cicatrisantes et apaisantes. La joubarbe des toits fait partie des oubliés de l'histoire qu'il conviendrait de réhabiliter car ses propriétés sont avérées. De plus, sa facilité de culture et d'utilisation en font un remède simple que tout le monde devrait avoir à portée de main. Je vous laisse faire vos propres expériences et vous m'en direz des nouvelles.
Et si vous avez apprécié et aimé cette vidéo, pensez à liker et à partager le lien pour faire connaître cette chaîne et bien sûr à vous abonner. Vous pouvez retrouver les recettes et cette fiche plante sur le site de la petite musique dans la forêt.com dont le lien figure en barre de description. Tous les commentaires sont les bienvenus, qu'il s'agisse d'apporter des précisions, de formuler des appréciations ou de poser des questions. Et sur ce, je vous dis à mardi prochain.